Hola curiosos y curiosas de la electrónica. ¿Tienes un ventilador y justo cuando lo vas a poner en marcha no te funciona? No te pierdas este vídeo. Bueno, siempre que tenemos un cambio de estación recurrimos al aparato electrodoméstico de refrigeración pues que más a mano tenemos. Hoy vamos a poner el ejemplo del ventilador. Hay veces que cuando recurrimos a nuestro ventilador, al darle al botón de encendido, podemos escuchar que el motor hace buuuu, pero sin embargo las aspas no se mueven, ¿vale? Si cogemos y le ayudamos, ya sí hace el arranque y ya sí se pone en funcionamiento. Ahora ya no pararía hasta que le demos al botón de apagado. Vamos a ver qué es lo que le pasa a este ventilador, cómo solucionar este problema, que va a ser algo rápido y sencillo. Venga, dentro vídeo. Venga, lo primero que vamos a hacer va a ser apagarlo de nuestro interruptor. Normalmente trae 3 velocidades, por lo menos este modelo. Le vamos a dar la vuelta, vamos a desenchufarlo de la red eléctrica y con un destornillador de estrella vamos a abrir justo la cajita donde está el conmutador de velocidad. ¿Vale? Esto viene sujeto con unas grapas o es un tornillo con una tuerca, y la tuerca en realidad es como una especie de arandela, con lo cual tenemos que acceder a la jaula para poder sujetar esa arandela, ¿vale? Como estamos desconectados de la red eléctrica, sabemos que no va a ponerse en funcionamiento en ningún momento. Quitamos nuestras dos tuercas, nuestras dos arandelas, dejamos que la caja se quede libre por la parte de abajo y ahora sí, se ha caído un tornillo por ahí, le damos la vuelta y vamos a sacar, ¿vale? Vamos a sacar un condensador de arranque que tiene justo aquí, es una cajita negra. Vamos a enseñarla de cerca para que lo veáis. Venga, aquí en el interior podemos ver esto que es el condensador de arranque. Es de 1.5 microfaradios, 450 voltios AC, corriente alterna. ¿Vale? En principio, este condensador posiblemente está descapacitado, está fuera de su rango. Para ver si eso es verdad o no, lo que vamos a hacer es desengancharlo de los cables y vamos a medir su capacidad. Vamos a quitar una brida. Es de muy bajita capacidad, ¿vale? 1,5 microfaradios, pero al haber estado conectado a 220 es muy posible que tenga todavía corriente cargada en su interior, ¿vale? Nos acordamos que el cable negro estaba en el azul y el rojo en el rojo y blanco de aquí. ¿Vale? En principio no tiene polaridad, da igual cómo lo pongamos, pero que sepamos que esos dos son las dos puntitas. Para no sufrir descarga, si queréis, tocáis los cablecillos entre ellos. Y ahora sí, cogemos el multímetro en medición de condensadores. Y entre una punta y la otra punta podemos ver que nos está dando 355 nanofaradios y debería de dar 1.5 microfaradios, ¿vale? Está descapacitado y eso es lo que está haciendo que no le dé a la segunda bobina de arranque
la energía necesaria. Vamos a buscar un condensador de arranque de 1.5 microfaradios, 450 voltios. Bueno, aquí tenemos ya nuestro condensador nuevo, podemos ver que marca 1.5 microfaradios. Podéis ver que los dos cables son negros, ¿vale? No vamos a distinguir dónde va rojo, dónde va negro, no tiene polaridad, ¿vale? Lo único que era importante era saber que el cable blanco y rojo venían unidos juntos y el cable azul viene por separado. Vamos a medir qué capacidad tiene este. 1.48 microfaradios, ¿vale? Si os dais cuenta, el condensador viejo, como podéis ver, solo toco con la mano un cable y el otro lo dejo al aire, ¿vale? 355 nanofaradios. Nunca podemos tocar con los dos dedos el capacímetro, porque entonces estaríamos engañando a la capacidad de medición. ¿Ves? Si yo toco con los dos dedos me está dando 2,3 microfaradios. Me está midiendo una medida que no es real. Yo solo toco un cable y el otro lo dejo al aire. 1,48 microfaradios. Bueno, pues ahora sí, volvemos a coger las mismas presillas que hemos abierto. Pues unimos un lado del condensador al cable blanco y rojo, enlazamos, presionamos. Si queréis podéis sustituir los empalmes estos rápidos por regletas de tornillo, que son más fáciles de abrir y cerrar. Muchas veces estos empalmes, una vez que se abren, hay veces que no funcionan ya bien para volver a cerrarlos, ¿vale? Venga, ya tenemos aquí cerrado los dos empalmes. Vamos a dejarle el calzo que le tenía hecho. Volvemos a meter, ¿vale?, el condensador aquí en su sitio. Cerramos. Este ventilador es muy antiguo y el conmutador se le soltó la rosca. Y lo tengo calzado con 3 condensadores electrolíticos, que lo único que están haciendo es bueno, sujetar lo que es el conmutador. Volvemos a poner aquí en su sitio la caja, introducimos el primer tornillo, le ponemos la arandela y sujetamos con la tuerca. Hacemos lo mismo en el otro extremo, simplemente insertamos tornillo entre cualquiera de las ranuras, ponemos la arandela ahí. Lo único que tenemos que hacer es intentar que la arandela se quede, ¿vale?, la parte más ancha, sujetando los palos, y apretamos. Vamos a montar la jaula de protección, siempre como medida de precaución. Cerramos, le echamos los pestillos. Y una vez que la tenemos cerrada, ahora sí, volvemos a conectar
a 220. Y una vez que está conectado a 220, le damos, vamos, que no le he puesto el tapón, le ponemos el tapón. Podemos ver que en cuanto que le damos a la primera velocidad, arranca directamente, ¿vale? Lo único que hemos hecho ha sido sustituir el condensador de arranque, que lo que hace es que facilita el arranque del ventilador. Aquí tenemos velocidad 1, velocidad 2, velocidad 3. Ya tenemos la avioneta, que la iréis escuchando en algunos de los vídeos de fondo en funcionamiento. Bueno, pues siempre, como decimos, cada vez que entra una ola de calor o cambiamos de temporada, vamos a poder ver cada cierto tiempo, cada ciertos años, que el ventilador deja de arrancar. Esto mismo que hemos visto con el ventilador de suelo, nos va a pasar con los ventiladores de techo, ¿vale? Vamos a tirar de la cadenita para que inicie y vamos a ver que le cuesta mucho trabajo arrancar. Hay veces que sí arranca hasta que llegue el momento en el que no arranca. Eso significa que el condensador de arranque se ha descapacitado. Lo único que tenemos que hacer es sustituirlo por uno nuevo y tenemos nuestro ventilador como nuevo, de nuevo en marcha. ¿Por qué? Pues porque el motor no falla, el motor está en perfectas condiciones, rodamientos están bien, está todo perfecto. Lo único que pasa es que no tiene el inicio de arranque y por eso deja de funcionar. Condensador de arranque, muy importante, ¿vale? Como siempre, si te ha gustado nuestro vídeo, danos un like, compártenos por redes sociales y nos vemos en el siguiente vídeo.